Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст. Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ ӕз, Биазырты Стелла. Хӕларадон бӕстӕтимӕ ӕмахастытӕ фидар кӕнын президент Гаглойты Алан ӕмӕ зонад ӕмӕ технологиты райрӕзты фӕдыл Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директор Сейд Саджадийы фембӕлд. Цы хӕсса бирӕазон бӕллиц, горӕты администрацийы ног фатерты дӕгъӕлтӕ радтой, социалон хӕдзармӕ рады чи лӕууы, цы къорд ӕмбӕстагӕн. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл премьерӕ «Сау къусыл» дӕр хорз ӕнкъарӕнтӕ ныууагъта театр уарзджытыл. Централон ӕвзарӕн къамис абон ауагъта хӕлттӕ ӕппарыны процедурӕ, парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕй бацӕуыны нысанӕн регистраци чи ӕрцыд, уыцы кандидаттӕн. Политикон партиты уӕнгтӕ ӕмӕ иумандатон къамисы уӕнгтӕ радтой бӕстон информаци, сӕ агитацион рӕстӕджы цы ӕгъдауӕй пайда кӕной массон информацион фӕрӕзтӕй. Сегодня Центральная избирательная комиссия провела жеребьевку, в ходе которой все политические партии определились с порядковым номером бюллетеня. Комитет информации и печати вместе с редакциями газет «Южная Осетия» и «Хусарин» предоставляет бесплатную печатную площадь для кандидатов в депутаты от одномандатных избирательных округов и для всех зарегистрированных партий. Для того, чтобы разместить свой агитационный материал в газете, кандидату или же партии необходимо согласовать свой агитационный материал предварительно с Центральной избирательной комиссией, получить резолюцию одобрения и затем принести в редакцию, которая располагается на втором этаже здания Дома печати по улице Путина, 7. Предварительно сообщаем вам, что последний срок подачи агитационных материалов в редакции для зарегистрированных партий – это 11.00 27 мая. Для кандидатов от одномандатных избирательных округов крайний срок подачи материалов в редакцию 28 мая 11.00 точно так же. И надо учесть, чтобы все кандидаты, либо же доверенные лица партий при подаче материалов в редакции приносили с собой удостоверение о регистрации ЦИК и паспорта граждан Южной Осетии. Точно так же еще хотим отметить, что необходимо будет заключить договора письменные в редакциях, договора не готовы, чтобы все были к этому готовы. Это все, что касается бесплатного печатного времени. Располагаться кандидаты от одномандатных округов будут в алфавитном порядке в газете, а партии будут располагаться, соответственно, уже взятые на жеребьевке номерам, то есть по их номерам в бюллетене. Это будут два спецвыпуска, посвященные всем кандидатам, которые хотят стать депутатами. Это бесплатное время. Есть также возможность получить платное время, то есть если кандидат или партия посчитает, что они могут еще дополнительно, хотят дополнительно что-то о себе сообщить избирателям, они могут прийти и в порядке предоставления по закону платного времени печатного могут также его приобрести. Что касается наших других информационных ресурсов, Государственное информационное агентство РЭС предоставляет для каждого кандидата в депутаты и для каждой партии в равной степени возможность один раз опубликовать свой агитационный материал на сайте информационного агентства РЭС и на телеграм-канале. В прямом эфире ГТРК «Ир» будут проходить теледебаты. Темы дебатов мы заранее публикуем, точнее ЦИК их опубликует, мы подали их в Центральную избирательную комиссию. Опубликованы они будут на государственных ресурсах, чтобы все кандидаты и все политические партии могли должным образом подготовиться к теме обсуждения на дебатах. Дебаты для кандидатов в депутаты стартуют 22 мая. Они будут проходить в прямом эфире. Всем кандидатам будет предоставляться равное время на общение между собой и с телезрителями. И точно так же они будут выступать по алфавитному порядку кандидаты от одномандатных избирательных округов, а партии, соответственно, того номера, который у них есть в бюллетене. Точно так же наша государственная точнее, государственное радио тоже готово прокручивать в радиоэфире ролики предвыборные, агитационные материалы кандидатов. Так как у нас довольно большое количество зарегистрированных кандидатов, 111 кандидатов от одномандатных избирательных округов и 7 политических партий, и надо успеть всем предоставить время, чтобы избиратели познакомились, узнали людей, то нам придется проводить на телевидении в день дебаты будут проходить два раза. В 18:30 будут проходить дебаты для кандидатов от одномандатных округов, и в вечернее время после вечернего выпуска новостей в 21:30 будут для политических партий. Всем желаем удачи! Ивгъуыд къуыри нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фембӕлд зонад ӕмӕ технологиты райрӕзты фӕдыл Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директор Сеид Махмуд Реза Саджадиимӕ. Дыууӕ фарсы ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фӕдыл фарстытыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон цӕттӕ у фӕсарӕйнаг партнертимӕ ӕмгуыстад кӕнын. Йӕхирдыгӕй ирайнаг уазӕг ныфс бавӕрдта республикӕйӕн экономикӕйы ӕмӕ сӕудӕджерады фӕдыздӕхӕнты баххуыс кӕныны. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста зонад ӕмӕ технологиты райрӕзты фӕдыл Ирайнаг хӕрзаудӕн ассоциацийы генералон директор Саед Махмуд Реза Саджадийы. Уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд компаниты къорд «Стройпрогресс»-ы президент Джусойты Альбертимӕ. Раздӕр Саед Саджади уыд дипломатон кусӕг. 2013 азы октябры мӕйы онг уый уыд Уӕрӕсейы Исламаг Республикӕ Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар. Мах ацы бӕстӕтимӕ фидардӕр кӕнӕм ӕмахастытӕ, ӕмӕ ӕппӕт хӕларадон бӕстӕтимӕ нӕ зӕрды ис конструктивон, пайдайаг ӕмӕ ӕнтыстджын куыст кӕнынмӕ, банысан кодта президент. Южная Осетия республика молодая. В августе 2008 года после известных событий независимость республики признала Российская Федерация. После Российской Федерации независимость республики признала ряд стран. Мы укрепляем взаимоотношения с этими странами, с этими республиками. Настроены на конструктивную, плодотворную, взаимовыгодную работу. Джусойты Альберт раздӕр Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд къорд инвестицион хъуыдыуатимӕ. Сӕ фӕдыл ныр куыст цӕуы. Совсем недавно Альберт Александрович приезжал, привез ряд проектов, ряд предложений. Мы сегодня работаем над этими предложениями. Очень солидный послужной список, поэтому мы готовы обсудить любые предложения. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у цахӕмфӕнды инвестицитӕ дӕр бахъахъхъӕнынмӕ, ӕмӕ бафидар кодта диалог ӕмӕ куыстмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Руководство республики готово обеспечить безопасность любых инвестиций, любого рода взаимодействия. Еще раз хочу подтвердить нашу готовность к конструктивному, такому честному диалогу и честной работе. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хицӕн фӕдыздӕхӕнты Уӕрӕсе ӕмӕ Иран тырнынц ӕмгуыстад раразмӕ кӕныныл. Хуссар Ирыстонӕн та Уӕрӕсейы Федераци у стратегион партнер ӕмӕ йын аразы йӕ фидӕн. Народ Южной Осетии добился своей независимости и развивает, укрепляет свою независимость, строит отношения со всеми странами, которые ценят взаимовыгодные, справедливые, честные отношения. Саед Саджади бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у Хуссар Ирыстоны зӕхх фӕрнджын кӕй у, уый бафидар кӕнынмӕ. شاهد تلاش‌های ملت اوسетیای جنوبی بودند. В те времена, когда я был послом в России, я видел ваш труд над Осетией и мечтал тогда, что смог какие-то услуги перед народом вашим принести. Я очень рад и горжусь, что с вами сижу. И надеюсь, что с помощью вашего правительства и личных друзей сможем какие-то дела сделать. Особенно если какая-то страна в экономическом сфере, она очень сильна, а никакая другая страна не может заставить что-то делать этому стране. И надеюсь, что смогу странам, которые под санкциями находятся и хотят быть независимыми, сможем хорошую помощь сделать и в экономике, и в промышленной. И надеюсь, сотрудничество с Альбертом Александровичем сможем сделать то, что на самом деле ваша страна достойна этого. Я себя считаю как ваш народ и как ваш брат, и надеюсь, что что-то смогу сделать, быть полезным. Я хочу еще раз отблагодарить вас за гостеприимство и обещать, что. Все, что смогу, буду сделать. Сайед Саджади радзырдта, зӕгъгӕ, сарӕзта компани, кӕцы архайы зонадон ӕмӕ сӕудӕджерадон фӕдыздӕхӕнты, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, республикӕйӕн экономикӕйы ӕмӕ сӕудӕджерады фӕдыздӕхӕнты йӕ бон баххуыс кӕнын кӕй суыдзӕн, уымӕй. 15 майы Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссар хайы банысан кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой 2001 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ бӕрӕгбон баст у ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы «Ирон фӕндыр»-ы рацыды бонимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы цырты раз. Ардӕм ӕрбамбырд сты хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, зонады минӕвӕрттӕ, паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, афтӕ ма ӕхсӕнадон архайджытӕ. Мадзалы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл скверы размӕ уагъд ӕрцыд традицион митинг ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты стыр ирон фыссӕджы цырты раз. Мадзал уагъд ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон банысан кӕныны нысанӕн. Цыртыл дидинтӕ сӕвӕрдтой республикӕйы хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, паддзахады университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, политикон партитӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. 125 азы размӕ, 15 майы фыццаг хатт ирон ӕвзагыл мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы «Ирон фӕндыр». Уый бындур ӕрӕвӕрдта литературон ӕвзагӕн, банысан кодта йӕ раныхасы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон ныхас, поэтикон ныхас алыхатт дӕр хъуысти Уырысы дӕр, Ирыстоны зӕххыл дӕр. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ӕз зӕгъын абон уыцы бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд. Махӕн нӕ хӕс у абоны фӕлтӕртӕн ӕмӕ дарддӕры фӕлтӕртӕн дӕр нӕ ирон ӕвзаг дӕттӕм, нӕ ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм, нӕ ирон культурӕ ирон ӕвзагыл баст у мӕ ирон ӕвзаг куы нӕ дарддӕр цӕуа мӕ ирон ӕвзаг куы нӕ тыхджындӕр кӕна, уӕд нӕ культурӕ дӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзӕн мӕ махӕн уый бар нӕй саразын. Мӕ уый тыххӕй абон тынг ахсджиаг у, мӕ мах нӕ ирон ӕвзагыл кусӕм, нӕ ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм, нӕ кӕстӕртӕн ныуазӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъд ирон ӕвзаг ныууагътой, уый. Ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр ӕрсидт алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй дзурой мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ кӕсой ирон ӕвзагыл фыст литературӕ. Сӕ ныхасы гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Ацы мадзӕлттӕ сты сӕйрагдӕр мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн. Ацы бӕрӕгбон расидт ӕрцыди ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ адӕм ӕмбарой мӕ зоной, ӕнӕ ӕвзаг нацийӕ нӕй. Ирон адӕм сӕф кӕнӕ фӕкӕндзысты, фӕлӕ ироныл нымад нал уыдзысты, се взаг куы нӕ зоной, уӕд. Алы наци дӕр ӕуыл тох кӕны, цӕмӕй се взаг зоной, сӕ наци йӕ бынат уа. Советон дуджы стыр ныхас уыди цахӕм: нацитӕ кӕддӕр цӕудзысты иу взагмӕ, уӕлдайдӕр къаннӕг нацитӕ. Гафез уый тыххӕй афтӕ фыста: уыцы нацитӕ кӕцыдӕр космосмӕ куы тӕхой, уӕд фӕстаг къарабылыл ирӕттӕ цы сбадой, ӕйбӕрц амонд нӕ уӕд. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы студенттӕ бакастысты мадӕлон ӕвзагыл поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ мад дӕр ирон у, мӕ фыд дӕр, мӕхӕдӕг дӕр мардзӕ ирон. Фӕлӕ уын куы фӕуин цыфыддӕр, нӕу дзурын иронау мӕ бон. Нӕ чызджытӕй алчи амазонкӕ. Мах бахордтам нӕ Иры номӕй ард. Нӕ фырттӕй алчи стайы цармдарӕг у. Нӕ фыды зӕххыл ратдзысты сӕ цард. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы ӕххуысгӕнӕг, журналист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Плиты Инал ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Хетӕгкаты Къоста куыд номдзыд гоймаг уыд, уый, ӕмӕ йе сфӕлдыстад куыд ӕндӕвта ӕрмӕст ирон литературӕйыл нӕ, фӕлӕ ма аивад ӕмӕ культурӕйыл дӕр. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ирон фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты 100 фылдӕр ӕвзагмӕ ӕмӕ бакаст ныстуан болгайраг ӕвзагыл. Ратӕлмац ӕй кодта болгараг поэт, тӕлмацгӕнӕг Павло Димитров. Завещание. Прости, ако моята песен наистина в плач прерасте, в когото стихът не харесва, да пее той както си ще. Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар, филологон зонӕдты кандидат Хъазиты Мелитон банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг у хъӕзныг ӕмӕ рӕсугъд. Ирон адӕмӕн у абон иууыл стырдӕр бон, уымӕн ӕмӕ у уый нӕ мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Нӕ мадӕлон ӕвзаг та у, дунейы цыдӕриддӕр хъӕздыгдӕр ӕвзӕгтӕ ис, уыдонӕй иу. Уымӕн ӕмӕ абоныккон нӕу, знон нӕ райгуырди, далӕ раджы райгуырд, ӕмӕ йын сӕхи тӕрхонгӕнӕг бирӕтӕ скодтой, фӕлӕ йын раст тӕрхон никуы рахастой. Афтӕ чи дзырдта, фӕндзай азмӕ ирон ӕвзаг дӕр амӕлдзӕни. Абон нӕхӕдӕг ӕвдисӕн стӕм, ирон ӕвзаг кӕны хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр. Ӕцӕг, ныртӕккӕ иронау чи дзуры, уыдон се ппӕт уыцы хъӕздыгдзинӕдтӕ нӕ зонынц. Паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан, филологон зонӕдты кандидат Тыбылты Инга банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзаг дарддӕргӕнджытӕ сты фӕсивӕд ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта бӕрӕгбонон митингы хайадисджытӕн. Цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ма фесӕфа ӕмӕ размӕ цӕуа, рӕза, уый тыххӕй та хъӕуы, цӕмӕй мӕн ахӕм ӕвзонг фӕсивӕд фылдӕр цӕмӕй уой, цӕмӕй дзурой мадӕлон ӕвзагыл, иртасой мадӕлон ӕвзаг, кусой йыл алыварсонӕй, йӕ равзӕрдыл, йӕ историйыл, йе скондыл, уӕд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг нӕ фесӕфдзӕнис. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон Ирыстоны нысан кӕнын райдыдтой 2001 азӕй фӕстӕмӕ. Бӕрӕгбон баст у 1899 азы ирон литературон ӕвзаджы бындур ӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы чиныг «Ирон фӕндыр» мыхуыры рацӕуыны бонимӕ. Бирӕ азты дӕргъы социалон хӕдзар райсынмӕ рады чи лӕууыд, уыдонӕй 13-ӕн цы хӕс сӕ бӕллиц. Ивгъуыд къуыри горӕты администрацийы сын лӕвӕрд ӕрцыдысты сӕ ног фатерты дӕгъӕлтӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ йе нӕниздзинад мӕгуырау уавӕры кӕмӕн ис, ахӕм бинонтӕ. Дӕгъӕлтӕ раттыны церемонийы фӕстӕ уыдон ацыдысты сӕ ног фатертӕм ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхстой. Сӕ эмоцитӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Цхинвалы горӕты администраци ирӕтты уынгыл ногарӕзт бӕстыхӕйтты ног фатерты дӕгъӕлтӕ радта рады лӕуджытӕн. Бирӕ бинонтӕ баисты цӕрӕнуӕтты амондджын хицӕуттӕ. Абон уыдон сӕ къухтӕ бафыстой социалон ӕххуырсты фӕдыл бадзырдтыл. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг сын загъта бирӕ азты амондджынӕй цӕрыны фӕндиӕгтӕ сӕ ног къуымты. Фарнӕджы фӕсивӕд тохӕн фӕндон скӕнӕг сӕрӕт. Зонын мӕ, рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ардӕм фӕсидыстут, тагъд нӕ кодтат, бауырнӕд мӕ, нӕ бон куыд у, афтӕ тагъд кӕнӕм. Фӕлӕ нӕхи дӕр куыд фӕнды, мӕ сымах дӕр куыд фӕнды, афтӕ нӕ бон фӕтагъд кӕнын нӕ, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ иуылдӕр фехъусат, бамбарат мӕ. Кӕм запрос нӕм ӕрвитын байдайы комиссия дӕр кӕм запрос рӕгмӕ хӕццӕ кӕнын байдайы, кӕм уӕхӕдӕг мӕнӕ очереди чи лӕууы, уыдон нӕ хӕццӕ нӕ хӕссын байдайы чидӕр гӕххӕттытӕ. Бирӕ ӕйттӕ ис фарстатӕ, зын, тынг зын фарстатӕ. Кӕсы фарста, иу фарстайыл комиссия ӕнӕхъӕн дӕр бахъӕуын байдайы. Абон дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 13 бинонтӕн, иу ӕуыййас бинонтӕн та сӕ ратдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Фатертӕ сын раттыны фӕдыл ныридӕгӕн дӕр фӕндон хаст ӕрцыд, ӕмӕ документтӕ цӕттӕ сты сӕ хицӕуттӕн сӕ раттынмӕ. Дарддӕр кӕнджыстӕн нӕ куыст, мӕнӕ та чыбыры мгъуыдмӕ иу распределение уыдзӕни, байуарзыстӕм та фӕстӕмӕ мӕнӕ уже коллегӕмӕ сӕттӕ кӕнын фарстатӕ бирӕ кӕмӕндӕрты. Рахӕсдзыстӕм сӕ, надеюсь, уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы, мӕнӕ сымах ирон абон сӕрдонон хӕстуты ӕппӕт чин кӕнын, афтӕ уыдон дӕр фӕчин кӕнджыс. Абон сӕ цӕрӕнуӕтты къӕсӕрӕй фыццаг хатт чи бахызт, уыдоны хсӕн ис бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад мӕгуырау уавӕры кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Кокойты Зандайы нырма дӕр нӕ уырны ахӕм амонд ӕм ӕрхауд, уый. Цӕргӕбонты уый фӕцард кӕйдӕр хӕдзӕртты ӕмӕ йӕ ныфс дӕр нал уыд, йӕхи сӕрмагонд къуым йын уыдзӕн, уымӕй. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн сӕхицӕн уый фадат нӕ уыд ӕмӕ хӕдзар балхӕдтаиккой. Уымӕ гӕсгӕ ныронг дӕр цардысты ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхайы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ администрацийӕн, мӕгуыр лӕгы фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудысты. 24 лет фӕлӕууыдтӕн очереды. Ӕмӕ мӕн абоны бон ныфс дӕр нал уыдис, ӕз хӕдзар райсдзынӕн, мӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ ис уый. Стыр ӕртӕ сывӕллоны мын ис. Ӕмӕ абон мӕнӕн уыди тынг неожиданно, тынг ӕхсызгондзинад мын сарӕзтат. Ӕмӕ мын абон мӕнӕн ӕхсызгондзинад куыд сарӕзтат, нӕ афтӕ ӕхсызгондзинӕдтӕ сӕвӕд алкӕуыл дӕр. Нӕ жилкомиссийӕн та стыр бузныг, цахӕм адӕймагмӕ уыцы фӕлмӕн ныхас кодтой. Лӕгы уавӕры-иу бацыдысты ӕмӕ сын стыр бузныг. Особенно Намирӕн Хугаевӕн йӕ сӕрӕнбон бирмӕ. Абон Занда уыд документыл йӕ къух фыццагдӕр чи бафыста, уыдон нымӕцы ӕмӕ ӕппӕты фыццаг райста дӕгъӕлтӕ дӕр. Сӕрмагонд хӕдзары къӕсӕрӕй раздӕр бахизыны бар лӕвӕрд ӕрцыд йӕ кӕстӕр чызгӕн. Фатеры азилгӕйӕ бинонты цӕстыты фӕзындысты цины цӕссыгтӕ. Цӕрӕнуатон проблемӕ йӕхи тыхтӕй аскъуыддзаг кӕнын йӕ бон нӕ уыд фыццаг къорды сахъатджын Пӕрӕстаты Эммайӕн дӕр. Горӕты администрацийы цур ӕхсӕнадон къамисы бакӕнгӕ стыр куысты фӕстиуӕгӕн сылгоймагӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд ног цӕрӕнуат. Хиуаласундӕ квартирати фӕрахо-бахо кодтон мӕ наконец-то мӕ мечта сӕххӕст. Ӕз куыд цин кӕнын, уыдон дӕр до конца своей жизни афтӕ цин кӕнӕд мӕ циндзӕнӕн стыр бузныг. Социалон фатертӕ уӕрст кӕмӕн ӕрцыдысты, уыдон уыдысты ӕппӕт категориты минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ рады лӕууыдысты цӕрӕнуӕтты райсынмӕ. Радон лӕвар республикӕйы театруарзджытӕн паддзахадон драмон театры сценӕ стыр ӕнтыстимӕ ӕвдыст ӕрцыд Гаглойты Владимиры фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Саухъус ӕлдар». Сӕвӕрдта йӕ режиссер Чилӕхсаты Эдуард, кӕцыйӕн ныр цалдӕр аз йе ӕвӕрд спектакльтӕ ӕнтысынӕй фылдӕр кӕнынц драмон театры репертуар. «Саухъус ӕлдар»-ы спектаклы ӕвдыст ӕрцыд ирон ӕхсӕнад нӕуӕдзӕм ӕнусты. Костюмтӕ, декорацитӕ, музыкӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, артисты хъазт. Спектаклыл чи куыста, уыдон се ппӕт дӕр бацархайдтой ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн банкъарын кодтой уыцы рӕстӕджыты атмосферӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Гаглойты Владимиры фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Саухъус ӕлдар». Спектакль сӕвӕрдта режиссер Чилӕхсаты Эдуард. Спектаклы цымыдисон у ӕппӕт дӕр: сценари, актерты сконд, музыкӕ. Актертӕй алчидӕр йӕ уд бавӕрдта йӕ ролы ӕмӕ сарӕзта диссаджы фӕлгонц. Мӕ чызгмӕ дӕ амондджынӕй куы фенин, уӕд ӕрулӕфид мӕ зӕрдӕ. Баба, дӕ чызг амондджын у, тынг-тынг амондджын. Тынг. Нӕ, нӕ, фӕллӕйттӕ мулк амонд нӕма сты. Фӕлӕ дын бар куы радтой, равзар дӕхицӕн, дӕ удӕн адджын чи уа, ахӕм цардӕмбал. Драмӕ ӕвдыст ӕрцыд ӕнудӕсӕм ӕнусы ирон ӕхсӕнад. Актертӕ сценӕмӕкӕсджыты ахуыдтой историйы дунемӕ. Уыдон персонажтимӕ иумӕ ӕвзӕрстой цины, хъыджы, уарзондзинады ӕмӕ тасы ӕнкъарӕнтӕ. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыдысты комедион эпизодтӕ дӕр. Уыдоныл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты стыр цымыдисимӕ. Уыцы нуӕзтӕй нӕ балтыдтай дӕ фӕстӕ. Бафӕрмастай нуазӕн. Ӕмӕ та цыма стыххуыст дӕ хуылфы. Зӕгъ-ма, мӕ фыд, ӕз ацы хӕдзары чи дӕн? Чи дӕ? Уазӕг. Ӕцӕгӕлон. Ӕмӕ кӕдмӕ хъуамӕ уон уазӕг мӕ фыды хӕдзары? Ӕмӕ уымӕй мӕн цӕмӕн фӕрсыс? Уӕдӕ мӕ ды кӕй бафарстай? Спектакль «Саухъус ӕлдар» бандӕвта сценӕмӕкӕсджытӕй алкӕуыл дӕр сценӕйыл арӕзт цы атмосферӕ ӕрцыд, уый сын ӕнкъарын кодта ӕппӕт цауты мидис. Кӕд ацы царды искуы амондмӕ бӕллыд, ӕмӕ йын Хуыцау ныллӕвар кодта рӕгъау, уӕд уый исдӕн. Роксан, уарзын дӕ, уарзын дӕ мӕхи удӕй фылдӕр. Фӕлӕ намонд айнӕгӕй тӕссагдӕр у, мӕхиуыл нӕ. Уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕ залы бадӕг адӕмы ахуыдтой спектаклы дзырд цы рӕстӕджы фӕдыл цӕуы, уырдӕм. Ӕлдары бинонтыл цы трагикон цаутӕ ӕрцыд, уыдон систы спектаклы кӕронбӕттӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕ артисттӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ, бравойы хъӕртӕ нӕ сабыр кодтой дзӕвгар рӕстӕг. Культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы номӕй артисттӕн лӕваргонд ӕрцыд дидинты губакк. Спектаклы премьерӕмӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ дӕр. Премьерӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта, чи йӕм бакаст, уыдоныл ӕмӕ нӕ исӕн къордӕн радзырдтой сӕ хъуыдыты фӕдыл. Мне очень понравилась игра актеров. Режиссура была вообще на высшем уровне. И это было очень правдоподобно и так здорово они играли, что просто эмоции. перешкаливает. И я смотрел зрителей, с большим восторгом восприняли этот спектакль, это очень радует. Да. Наверное, самыми яркими образами были брат и отец. Также та самая любовь отца. Ну, у меня невероятное впечатление на самом деле. Я прям, честно скажу, вот я приехала из Санкт-Петербурга буквально вчера, и вот мы прям сегодня пришли. И честно скажу, у меня, правда, очень хорошее впечатление. Во-первых, сам спектакль меня потряс. Честно, игра актеров потрясающая, и сюжет, все было здорово. Но особенно для меня было приятен тот факт, что зрители аплодировали стоя, и вместо того, чтобы бежать в гардероб, как это иногда бывает, прям дождались и просто не залили аплодисментами актеров, и это было здорово, правда, я прям под впечатлением. Прекрасный спектакль, великолепно поставлен, режиссура хорошая, прекрасная. Ребята играют хорошо, все нам понравилось, великолепно. Вот так держать, работать. А какой персонаж вам больше всего понравился? Все они мне понравились, все с большой отдачей работали. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остаты Зауар сӕрмагондӕй къуырийы афӕлгӕстӕн. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ хӕдрайсысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы фыццагады. Спортивон мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн 24 майы горӕт Бакуйы. Европӕйы чемпионаты хӕдрайсыны фадат ирон спортсментӕн сӕ къухты бафтыд, Уӕрӕсейы чемпионаты цы стыр ӕнтыстытӕ равдыстой, уый фӕстиуӕгӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. 24 майы Бакуйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд цӕудзысты Европӕйы фыццагдӕрты ерыстӕ. Хайад сӕ райсдзысты хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцджытӕ дӕр. Нырма спортсментӕ сты Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмбырдгӕндты. Уыдон дзӕвгар рӕстӕджы тренировкӕ кӕнынц активонӕй, цӕмӕй сӕхи равдисой иууыл хуыздӕрырдыгӕй. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренер Коцты Тамерлан банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсментӕй ӕвӕрынц стыр ныфс. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм первенство Европы до 23 лет. Сбортӕ сты Дзӕуджыхъӕуы. Уыцы сборты нын ис дыууӕ лӕгы Бестауты Андрей ӕмӕ Зӕгъиаты Сослан. Зӕгъиаты Сослан ис командӕйы, Уырысы сконд командӕйӕн ӕмӕ хатджын ис уыцы первенство Европы до 23 лет. Уымӕй ӕдде дӕр ма нын ис ноджы Азербайджаны сконд командӕйы Джиоты Арсен. Уый та стӕккӕ ис Азербайджаны сборты. Ӕмӕ уый дӕр уыцы соревнованиты хӕсджын ис. То есть дыууӕ лӕг нын хӕссы уыцы ерыстӕй. Спортсментӕй сӕ иу Зӕгъиаты Сослан ерысты хайад исдзӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Дыккаг хуссарирыстойнаг спортсмен Джиоты Арсен йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн Азербайджаны командӕйы сконды. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Джиоты Арсен Азербайджаны командӕйы скондмӕ кӕй бацыд ӕрӕджы, уый размӕ та тренировкӕ кодта Ирыстоны. Европӕйы чемпионаты хайад райсыны фадат ирон спортсментӕн сӕ къухты бафтыд, Уӕрӕсейы чемпионаты цы стыр ӕнтыстытӕ равдыстой, уый фӕстиуӕгӕн. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты 33-азон, кӕуыл цӕуы, уыцы тыхджындӕр европӕйаг спортсменты хсӕн. Архайдзысты хицӕн уӕзы категориты. Дзӕгъиаты Сослан 97 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ Джиоты Арсен та 86 килограммы уӕзы категорийы. Фӕлӕ ӕз ацы ерыстӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты дыууӕтӕ дӕр хъуамӕ сӕхи равдисой тынг хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг бынӕттӕ нӕ хъӕуы уӕдӕ кӕдфӕнды дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты 26 майы. Махӕн та нӕ спортсментӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ. Хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.